Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos ma näitan, mis moodi võiks Revitis teostada energiamärgise töölehe. Õigemini küll me ei käi läbi siin üksikasjalikult selle teostust, vaid ma põgusalt näitan, mis moodi on see loodud ja samuti viitan siis ka osadele eelnevatele videotele, mida võiksid vaadata, kui soovid midagi sarnast iseseisvalt teha. Mul on hetkel ees siin vastava määruse lisa materjal, kus on siis toodud energiamärgise tööleht, millised väljad peavad siin olema, millised värvitoonid kasutusel. Ja selle sama ma olen teinud siis ka Reviti tarkvaras töölehe perekonnana. Teen selle akna siit väikeseks ja seejärel olen juba Reviti projektis. See projekt, mida ma kasutan selleks, et nüüd energiamärgise töölehte või perekonda sisse tuua, on täiesti tavaline Reviti projekt, mille võib luua täiesti vaikimisi projekti baasi. See ei ole hetkel siin meil lihtsalt oluline, kuid oluline on samas rõhutada seda, et kuna energiamärgise tööleht sisaldab kindlaid parameetreid ja need parameetrid on jagatud parameetrid, siis need jagatud parameetrid peavad sellesse projekti eelnevalt olema laetud. No muidugi see võtab esimest korda veidi aega, aga need jagatud parameetrid, mis on ligipääsetavad näiteks manage paani pealt, seejärel on siin shared parameters, lisaks siis ka project parameters ja kui laadida need samad parameetrid, mis on kasutusel ka energiamärgise töölehel, siis võib see info välja näha project information dialoogis järgmine, kus mul on siis sektsioon energy analysis ja siin olevatesse lahtritesse ma saan sisestada vastava info, mis siis kuvatakse hiljem mul energiamärgise töölehel. Nii et ma saan vajadusel ka seda infot muuta. Hetkel lähen siit kaanseliga välja ja järgmine samm olekski sisse tuua, importida see vastav perekond. Selleks ma lähen Revitis näiteks insert paanile ja seejärel klikin nupul load family. Nüüd otsin üles asukoha, kust on need perekonna failid leitavad ja mul on siin kolm erinevat perekonna faili. Üks siis, mida saan kasutada projekteeritud hoonete tarvis, seejärel on ka olemasolevate hoonete tarvis ja olemasolevate hoonete juures käib kaasas ka veel lisa tööleht. Aga alustan kõigepealt siis projekteeritavad hooned, valin selle perekonna, seejärel klikin open. Selle perekonnaga on kaasas ka tüüpide fail, mis siis hõlbustab mul valida, milliseid alamperekondasid või tüüpe ma soovin enda põhiprojekti laadida. Nii et kui ma tean, et ma näiteks ei vaja mitte elamuid käsitlevaid perekonna tüüpe, siis ma neid lihtsalt ei vali, et saan siis kontroklahviga siit valida üksikud, aga antud juhul ma tõesti laen siis kõik need perekonnad enda projekti, klikides nupul OK. Ja mõistagi, kui ma laen kõik need perekonnad enda projekti, siis sõltuvalt nüüd alamperekondade või tüüpide arvust võib see võtta mõningase aja. Hiljem ma võin kasutada juba projekti malli selleks, et endal olulised energiamärgise töölehed sinna laadida. Peale perekonna laadimist ma näen, et Project Browseri aknas sektsioonis Annotation Symbols on mul omakorda siin sektsioon siis energiamärgis projekteeritud hooned lühendatult. Ja siit alt ma leian siis kõik need alamtüübid. Nüüd kui ma soovin aga luua Revitisse paperilehte energiamärgise infoga, siis ma lähen Sheets peale, teen parema klõpsu ja ütlen New Sheet. Ma näen, et mul on siin hetkel olemas siis kõik projekteeritavad hooned alamtüübid. Võtan siit näiteks esimese ettejuhtuva, võibolla on siis selleks elamud, väike elamu ja klikin OK. Sellega luuaksegi uus tööleht, kus siis kuvatakse energiamärgise info. Ja ma näen seda, et osa infot on siin eeltäidetud ja see on eeltäidetud seetõttu, et veel kord, see energiamärgise tööleht kaasab endas jagatud parameetrid ja need jagatud parameetrid on siis omakorda sisestatud manage paan ja project information. Nii et kui ma näiteks siin muudan ära köetav pind, panen võibolla 150 ruutmeetrit, klikin OK, siis see info muutub ka energiamärgise töölehe. Nüüd lisaks sellele, et on siin vastavad kohustuslikud väljad, mul on võimalik ka jooksvalt see energiamärgise töölehe tüüp välja vahetada. Hetkel on see siis üksik elamu, aga kui ma valin selle, no ütleme siis tüübi, siis Properties aknas on mul võimalik välja vahetada mõne muu tüübi vastu. Ja milles see erinevus seisneb? No ma võtan näiteks siit mitte elamud haridushoone
Erinevus seisneb selles, et automaatselt vahetatakse välja hoone kategooria, no siin kaks põhitüüpi ongi, elamud ja mitte elamud, aga lisaks sellele ka energiatõhususe arvu piirid, klassid, mis siis tulenevad jällegi vastavast määrusest. Nii et mul puudub seetõttu vajadus seda hakata käsitsi redigeerima. See tehakse minu eest lähtuvalt sellest, millise tüübi ma olen valinud töölehe loomise hetkel või siis hiljem näiteks selle välja vahetanud alamtüüpide kaudu. Lisaks sellele, kui ma valin selle energiamärgise, siis ma saan jällegi properties aknas märkida ära siis lähtuvalt nüüd hoone energiatõhusus arvust, mille ma olen välja arvutanud kas siis Revitis või mõnes muus kolmandas tarkvaras. Saan lähtuvalt sellest väärtusest, mis on mul siin hetkel fikseeritud kui 150, tähistada ära ka hoone klassi, nii et antud juhul jääkse mul C-klassi siia 121 kuni 150 vahemikku, nii et mul piisab, kui ma properties aknas, valin rea energia C, panen siia linnukese, seejärel klikin ka apply ja see täht kuvatakse siis vastavale reale. Ja nagu ikka, on kasutatud siis vastavaid värvitoone, need, mis meie sisestame, on musta värvi ja kõik muu on siis rohelise värvitooniga. Ja see tööleht on vormistatud A4 paperina, seda on võimalik siis siit Revitist ka välja trükkida. Nii et meil on võimalik see energiamärgise tööleht lisada dünaamilisena ka Reviti projekti koosseisu. Täpselt analoogne tööleht koos alamtüüpidega on tehtud ka olemasolevatele hoonetele. Selleks ma pean aga esmalt jällegi laadima vastavalt siis vajadusele selle perekonna. Nii et klikin Insert Paan ja Load Family. Seejärel jällegi otsin üles kataloogi, nad ei ole mul hetkel siis vaikimisi Reviti perekondade kataloogide all. Näitan ära, kuhu see on salvestatud. See on siis hetkel olemasolevad hooned. Klikin Open. Jällegi saan valida nüüd, kas ma soovin kõik alamtüübid sisse tuua, võibolla ainult mõnda neist. Näiteks võtan seekord ainult elamute osa, klikin seejärel OK. Jällegi lisatakse uus sektsioon Families, Annotation Symbols ja energiamärgis OLM hooned, mis järel mul on võimalik luua täpselt analoogselt. Sheets peal, parem klõps, New Sheet ja võtan siit nüüd siis olemasolevad hooned, elamud, väike elamu, klikin OK. Luuakse jällegi uus tööleht, see sama info, mis siis päritakse Manage Paani pealt ja Project Information dialoogist kuvatakse ka siin. No üldjuhul me siis ühes samas projektis kahte erinevat energiamärgise töölehte ei kasuta, sestap on meil siis ka universaalsed väärtused Project Information dialoogi näol, aga ka siin on siis võimalik teostada täpselt seda sama, mida ka eelnevalt näidatud projekteeritava hoone energiamärgise töölehe juures. Ma saan alamtüübi välja vahetada properties aknas, ma saan lisada siis vastava klassi lähtuvalt energia erikasutuse väärtusest, täistades siis vastava linnukesega ja seejärel kuvatakse vastav täht ka töölehel. Ja olemasolevatel hoonetel on siis veidi erinev see töölehe kujundus, ülemine pealkirja osa ja ka alumine osa ja veidi on ka teistmoodi nimetatud, siin siis kaalutud energia erikasutus. Muus osas on aga sisuliselt tegemist samaväärse perekonna failiga. Selle olemasoleva energiamärgise töölehega käib siis kaasas veel ka üks lisaleht. Laen ka selle siia projekti, jällegi Insert Paanile, Load Family, otsin üles selle perekonna faili. Veel kord, need võivad olla meil eelnevalt laetud projekti malli, et see läbi lihtsustada edasist tööd, nii et OLM hooned ja soovitused, klikin Open. Siin on siis ainult üks alam tüüp, tekib sektsioon jällegi Families alla, soovitused, saan luua jällegi uue lehe, parem klõpse New Sheet, seejärel energiamärgis OLM hooned soovitused, klikin OK. Ja mulle kuvatakse siis lihtne tööleht, kus on võimalik jällegi läbi properties akna muuta või täiendada siis seda töölehte. No näiteks ma näen, et vaikimisi kasutatakse kõikide ridade juures kriipsu, mis siis tähistab, et seda ei ole vaja meetmena kasutusele võtta. Aga kui ma vaatan nüüd properties akent, siis on mul võimalik näiteks linnukesega tähistada. Oletame, et on vaja tellida ka energiaaudit. Panen linnukese siia S01, tellida energiaaudit, apply ja muutub ka selle kasti esitus. Lisaks sellele, juhul kui mõndasid meetmeid tuleb täpsustada näiteks teine meede, kui ma panen siia linnukese ja klikin apply, siis ilmub siia vaikimisega küsimärk. Seda küsimärki saan ma seejärel kohe redigeerida või teha seda jällegi
Manage Baan, Project Information ja seejärel on mul siin tekst sektsiooni all vastavad read, ülevalt alla jällegi loetletud, näiteks asendada, soojussõlme seadmestik, kütteseadme osade vahetus või siis muud üks ja muud kaks read ja neisse lahtritesse kirjutatud väärtused kuvatakse ainult sellisel juhul, kui ka vastavad kastikesed on tähistatud. Nii et mida ma mõtlen kastikestal, ikka seda sama, mida juba sai korraga näidatud, näiteks kui mul on siin muud 1, 2 ja 3 tähistatud, klikin seejärel OK, siis enne need kirjed ei ole nähtavad siin muud sektsioonis. Kui ma siis omakorda ütlen, et soovin neid näha, esimene, teine, kolmas rida, apply, ja tulevad need tekstid siis nüüd ka siia töölehele. Nii et jällegi väga lihtne tööleht iseenesest, mis on teostatud Reviti perekonnana. Olulisem on siis, et see tööleht kuulub ka projekti koosseisu ja seetõttu, kui me avame projekti, saame vaadata kohe ka siia juurde käivat energiamärgise töölehti. Kas siis projekteeritava hoone kohta või olemasoleva hoone kohta, viimase puhul siis koos soovitavate energiasäästu meetmetega. Ja lõpetuseks paar sõna ka sellest, mida sa peaksid teadma, kui sa soovid midagi sarnast ise teha. Need siin näidatud perekonnad on vabalt allalaetavad, aga kui sa soovid näiteks midagi sarnast ka ise teha, täiendada, muuta, redigeerida, siis kindlasti peaksid sa Revit tarkvaras olema nii-öelda sina peal parameetrite mõistega ja muu hulgas siis ka jagatud parameetritega, shared parameters, mis on leitav manage baani pealt, sest läbi nende me just defineerime, millised parameetrid võivad liikuda erinevate komponentide vahel näiteks, on see siis perekond või hoopis erinevate projekti osade vahel näiteks spetsitabelid. Selleks pead kindlasti tutvuma jagatud parameetrite mõistega. Ma laen siia hetkel selle jagatud parameetrite faili, mis on spetsiaalselt tehtud siin näidatud perekondade tarvis, on siis vastavad parameetrite gruppid. Seda infot hoitakse ühes lihtsas teksti failis, mida ei tohiks siis käsitsi redigeerida, aga ikka läbi siin näidatud keskkonna. Nii et on energiamärgise soovitused. Parameetrid on siis kas näiteks tekstilised või numbrilised. Kui ma vaatan siit muud kaks, klikin propertise peal, siis ma näen, et antud juhul on tegemist tekstiga. Seejärel, kui need parameetrid on loodud, mis on täiesti sõltumatu tegevus, võin seda teha mis tahes projekti failis, pean ma laadima enda projekti ka need jagatud parameetrid. Ja selleks ma saan kasutada juba Project Parameters dialoogi, kus siis on võimalik klikkida nupul Add ja saan seejärel lisa dialoogi kaudu Share Parameter, klikkida nupul Select, näidata ära see jagatud parameetrite faili ja laadida siis enda projekti mulle olulised parameetrid. Ja juhul kui see parameeter laadida, siis ma saan ka valida, kas tegemist on tüübi parameetriga või on siis üksiku objekti parameetriga instance. Antud juhul me kasutame üldjuhul instance varianti siin töölehtede juures emba-kumba siis, kas näiteks lisame selle Project Information sektsiooni dialoogi, kus ma saan siis redigeerida nende parameetrite väärtuseid või siis näiteks hoopis kaasata see lehe parameetrina Sheets. Ja saan valida ka siin dialoogis siis grupeeringu, millise gruppi all neid parameetrid näidatakse. Mina näiteks olen kasutanud Energy Analysis gruppi. Klikin Cancel, siin ka Cancel. Ja kui need jagatud parameetrid on laetud, siis Project Information dialoog võimaldab mul neid väärtuseid üksiti siis üle trükkida. Alati on hea, kui mingisugused kas või vaikimisi väärtused on siia sihestatud. Ja see läbi salvestatud need ka projekti malli, edaspidi on võimalik siis kõike seda muuta vastavalt uuele või siis olemasolevale hoonele. Klikin siin dialoogis hetkel ka cancel. Nii et parameetrite mõiste. Kindlasti peaksid sa oskama teha ka lihtsaid Reviti perekondasid, kasutama põhitöövahendeid erinevate graafiliste objektide loomiseks ja nendes perekondades siis ka erinevate parameetrite omavahelisi linkimisi teostama. No näiteks siin soovituste lehe juures olen ma kasutanud selles mõttes linkimist, kus ühe graafilise objekti kuvamisel teine peidetakse, ehk siis kui risti näidatakse, siis kriips peidetakse ja nii edasi. Selle kõige kohta leiab ka videoid, mida ma olen teinud siis varasemalt Reviti tarkvara kohta, nii et kui avada veebibrauser ja trükkida sinna minu YouTube'i konto, aadress youtube.com/raido. Seejärel otsida üles esitusloendid,
nii on vast kõige lihtsam esitlusloendid. Nüüd omakorda esitlusloendite hulgast leida üles Revit, klik sellel. Siit leiab siis videoid nii projekti malli loomise kohta, mitme erineva osana, koos kirjeldustega, mida selles konkreetses videos käsitletakse. Kindlasti on olulised videod, kui sa tahad lähemalt tutvust teha just parameetritega ka parameetrite seeria, mida on kokku käsitletud kolmes põhivideos. Ja siis ka lisaks veel lehtedest, lehtede haldamine, aga loomulikult ka perekondade loomise olemus. Ja see läbi saad sa Revitisse väga lihtsalt tuua sisse erinevat kasutajapõhist infot, on see siis siin näidatud energiamärgise tööleht, või hoopis midagi muud. Sellega ma lõpetan ka antud videoseeria. Minu nimi on Raido Puust ja kohtumiseni jälle järgnevates videotes.